Welcome to SNS Kisana apho sithetha ngeendaba zabantu singabuzwanga ulapha nje uthandazo na wena qala. Guys, I hope you're all doing well. I'm fine over here. So, in this episode, we see Tata Mseleko Musa Mseleko visiting Ukwezi and Ulwandle, or rather visiting Ulwandle. So siyambona ke, he also addressed the fact that i-dress code kaKhwezi, if ever bebembathisile ukhwezi ebengazonxiba ngolu hlobo. I mean, okay. My very first concern is, so unexhala loba ukhwezi unxiba ntoni. Okokuqala, ukhwezi animvumanga uba umithiswe ngulwandle. Ewe, as much as uba ningadispithanga, nineento zenu enizithethayo bafuneka aqala uyokwenza i-DNA for umntu wesifazane. I-humiliation leyo okokuqala. And okwesibini, the way that you wanna be involved in this mjolo as utata wekhaya, iyahlebisa, but ke ungomusa, you do things ngendlela yakho, unamasiko wakho wedwa wena abaseTurban, which we feel uba uyabahlaza abantu base-KZN, because I don't think that's how they do things. But siyabona ke uadressa i-situation yendlu, which is the house kaMayeni, or the house kaMacele uLwandle ayibuilda okanye ancedisa amakhe. Umbuzo wam, wena ezindoda yalapha uphi xa kusokhiwa le ndlu, because ngumzi wakho lona, so ulungiselelwa ngabantwana bakho. Noba yile nto Lwandle bengayanga esikolweni, because Lwandle mos ebesenza grade 12, waye Lwandle akhange aye esikolweni ayofunda kwenzela uba akwazi uziphuhlisa naye abe nento yakhe ekugqibeleni. So also explaina kuLwandle uba, you know what, ndifuna siqhekeze phaa, but asikwazi uqhekeza phaa because kaloku uMayeni uzawuthetha and then uavoid it. I mean, like uMayeni ngumama kaLwandle. Why you discuss abantwana bakho like abafazi bakho, which is oomama babo, nabantwana bakho, ufuna bathini abantwana? They are still your children. They might be adults, but ngabantwana ekugqibeleni. So ndiyambona nomntana omncinci lo ukhwezi. At some point noba uyazibuza lo mntana uba benitheni zayonisa i-DNA, kutheni nika ikheyisi yam kangaka, ude uvuye kangaka xa kuthiwa uzawuba yikwekwe. I mean, and I like i-response yakhe at times xa evele athi bana sisezakwenza i-DNA. Ndivele ndiqonda uba yeke wena nontombi baphoxe because bayakugezela kakuhle kakuhle. So yeah, siyayibona ke yonke leyo nto yendlu. Nyhani ndiyazibuza nkosi yam, noba ilungiselela uMakhwela le ndlu, noba ilungiselela uMakhwela sana, because uthi uLwandle, uthi ke utatakhe ndifuna niqhekeze apha, uthi uLwandle hayi sizokwazi uqhekeza apha. Yho, uthi uLwandle sizawuqhekeza apha okanye sizawuvala laa festire. Utatakhe uthi anizukwazi because uMayeni phaya uthi uneento zakhe. Funeka axoxe uMayeni angathi uneento zakhe. Sana umsileko wabantu. Hayibo, nanko ehlala uLwandle entanyeni embuza ukuba kuza kwenziwa ntoni ke ngoku ngentombazana lena, ufuna kuthweni. Uthi uLwandle ndifuna kuhlawulwe, uyamjonga uthi ufuna kuhlawulwa. I mean, like uthe uLwandle ufuna kuhlawulwa isusu, wena ufuna kuthweni? Hayi ufuna ndingaske ndimtshate. I mean, like why ufaka abantwana bakho ngaphantsi koxinzelelo? Why ufaka abantwana bakho ngaphantsi kwengcindezi? Because ubafakela ingcindezi aba bantwana. Why bengenawuzikhethela uba bayafuna utshata okanye abafuna utshata? So andincama wavula. And I'm trying to think, uLwandle nobona uLwandle akana 21, 22, uLwandle ayingomntana nabethi nani for ustreswa ngomtshato. But ke kukwamsileko njengoba umusa nje elibele equnjelwe ngumashobane, yena ubone opportunity, and that answered my question yobana umusa uhlala phi lo mfana lo. So ndiyafuna ukutsho uba ingathi ixesha elininzi uspenda noCocomelon. Yho, akumandi kuCocomelon, bakabawo uxhelele exhugwala, akumandi umntu my man. So umusa uxelela uCocomelon, okay, uadressa i-attitude kaCocomelon but ngendlela erayithi. Unayo indlela othanda noCocomelon but akanayo indlela ethanda abanye abafazi. Iyam-adressa kuba hayi ke ntombi, ndiyacela xa uthetha uzigade, ungathethi noba kanjani. And also ebafazini bani kunomfazi okhompleyinileyo wathi wena nomamkhulu nicinga fana nizi-earthly queen and the msila of the guys ndithini. But ke ngoku uCocomelon amrolela amehlo sayana, what do you mean?
So umusa uyamcacisela ubana banake nathi nina nathi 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 and ke ngoku abafazi bayakhalaza uba mna andininqandi. So ndiyacela ungayi apho. UCocomelon naye wazithule ndabona uCocomelon uredi for ukumrhwamza. UCocomelon akonqeni mos umrhwamza ubhuti Musa, akonqeni tu. So eyona part ke ngoku evele yandibulala yile yobana uba uMusa uyamxelela ubana uba oh okay, enye into funeka uyiandastende yinto yobana sizawuhlala apha, indlela yethu ayikho smooth as you see, uba ayikho smooth. So sizawukhekheleza. Are you willing ukhekheleza nam kule ndlela? Cocomelon, hayi ndirayithi mna, ntoni, andingxamanga. But uCocomelon ngulo wayephambana apha ekuqaleni sithi ubana i-2 years izawuba si-scratch. Into eyifunayo uMusa ufuna umntana emva komntana, umntana emva komntana, umbuza ngomntana. Umbuza ngomntana uba umntana uzandinika nini. Mna uba ibindim laa nto leyo ebengazudinga uba athi kum ubana uba ndizokwenza abantwana apha ndiyi-baby mathini, bendizazi-andastenda uba eyona nto ndiyizele apho kubana qha lo mfana andixegexe andenzise abantwana okokoko. Uyeva? So ke ngoku enye into endingayithandanga ngoMusa njengoba ehleli noCocomelon nje, uMusa udiskhasa into eyenzeka ehamba noCocomelon. So ukhumbuza uCocomelon ngale nto but uyamfida uba funeke amthethelele kumacala. And-understand uba uMusa xa exabene nomfazi wakhe, which is uMakhumela ngumfazi kaMohlolo, una-each and every right uadresa into angayithandiyo kuMusa. And noMbali, same applies as uMbali. Nabakhosikazi kaMusa xa bangathandanga something funeke beadrese noMusa. So understand uba why bezawuxolwa kumacele ingathi bayamoyika umacele, because uMusa already ubabonile uba abamoyiki umacele, nomacele uyazi uba abamoyiki abaya. Iwesi ngoku bade finish mntakabawo, bakhathana uba kwenzeka ntoni. Udiskhasa loo nto ude atsho uba hayi andimtipi, qha ndifuna abe nengqondo. Ingqondo laa nto lo mntu akakabikho apha, uyawuthi engena apha kube sekusenzeka ntoni? Uyawuthi efika kulo mzi kube kunjani wena xa umfunza 1 minute uthi makabe rayithi astay away from iinto zalapha zochuku, the other mzuzu uyamfaka ezindabeni uba makathethe ngeendaba zalapha. Hayi mntakabawo, ilokhwe yemarine le yathi kaCocomelon ayinwaya kakuhle bezantsi, impitse imbambe kunzima uhlala. Oh yinina bethu, uCocomelon akanomnxibisa ngendlela amile ngayo, bamnxibise kakuhle ngendlela amile ngayo, because akazude uCocomelon abe-slim. Why bengamnxibisi njengabanye abafazi? Because aba bafazi zii-chubby ladies babanxibisa kakuhle. So yinto enzima unxibisa uCocomelon kakuhle okanye nguye lo ungakwazi. Le lokhwe sana upitse kunzima na kuba nzima noshukuma sana, akumandi. Ndiyakhumbula uShibasi esithi bana nina buhleli apha nilungiselela usamke wakho, ndahlala mna ndangena late, so phaa amabhuti ba-fresh. Mina umbhlokile uba angathethi niks. Yho, uvele umbhloka nje angabi satsho, because uCocomelon wanted to say a lot. Umbona nje ngendlela avele wazidwabulula ngayo uba ndifuna uthetha. UMusa uba easy kweminye imizi, kweminye uba tense, uya eziprifera uba uyolwa, kunafika abe easy kuye babenze athambe. Yinto le ayithethayo uba ngoba wena uyakwazi ukwenza abantu. Finally sade sayazi uba who was the first girlfriend and what happened and why Umayeni was not taken as the first wife. So umamkhulu, when she always say uba Umayeni unayo le nto kungafana ndimshaye ngestina, she knows very well that uba she did, because uMusa went to Kayeni, Mayeni ushiyile uMusa, the show umshiye after laa nto yoba wamthatha wahamba wayothatha unkosikazi ngaphandle kwakhe. That day bebexabana nje wabona Umayeni ukuthi you know what, kanahambe ngeshabeni ngiyophola intloko. Ngiyi-understand ukuthi why ethanda eshabeni, kupholile kukwabo, it's a family, ku-warm. Like looking at utata wakhe and looking at i-siblings zakhe, these people are getting along. I'm not saying they don't have siblings rivals, but uyababona nje ukuthi hayi aba they getting along. So uMusa afike, intruder uMusa ubizwe ngubani apha, sihleli as a-siblings. Fika uMusa ekenyana having conversation with the siblings and all of that, but they get to a point where they like, but wena zange uligcine iqiniso lakho. uMusa was like, hayi bo, I did, mna azange sorry Umayeni, ndayenza laa nto ndandithi ndizayenza. So apparently Umayeni was Musa's mom Joy's favorite girlfriend or wife to be kaMusa,
and umama uJoyce insisted that uMusa uyawumela umshado uMayeni because uMayeni cabashe usisi wayile girl ithobekile incedisayo fast umama kaMusa engasakhona seyilibele uMusa ukhohliwe yazi abafana sekekhohliwe ukuthi uMayeni wathi go through leyo nto yovasa umama ongamzali but wamtreata wamenza umama wakhe khohliwe manje ulanda abafazi omunye emva komnye. So uJoyce insisted that mna as uJoyce ndiza kulobolela uMayeni lobola nangumfazi nyani kuthiwa babhala ileta kuthiwa utata kaMayeni wathi not you. So utata kaMayeni wayembona nje kuthiwa hayi wathi into engamfuna umbona and I think that was also umzali umzali wayekwatile because akunamzali kaloku sanofuna umithelwa ngumntana egcekeni akekho tu umzali wonke ukhulisa umntana uba umntana ayomitha kwakhe ayozihlalela aziphangelela azenzele zonke izinto zakwakhe ngexesha eli-right. Mna ndikhulisa umntana ndifuna afunda beyile nto right the next thing kufika isibhongobhiyane sendoda engulewu othanda abafazi izomithisa umntanam but ke xa seyifuna umtshata I think uzobe ifuna ilungisa izinto kodwa ke kuthiwa utata uyena wathi never not you my nigga not you my guy makuzomnye umntu because hayi mntakabawo you are not the guy yabo. So and I like the fact that uMusa uthe xa ifika lapha kusecaweni masiyakhonza kulo Mayeni xa ifika phaya uphethe izinto andiyazi ukhohlwa njani ukuthi yini engene endlini yini engangena endlini la because la kukokwabo naye. So xa bufuna ungena nebhoti bamtshela uMayeni ukuthi hayi bhoti la kaloku ungakhohlwa azingene ezithile. So siyayibona ubana laa nto ke ngoku idla icapukisa umamkhulu ukuthi uMusa get to meet the actual mama umam Joyce yabo. So and also they clarified this thing yakaTirelo uba uTirelo ingathi ifamily kaTirelo ithi akwenziwanga kakuhle. Apparently they went to hlawula isisu. So mama kaTirelo was like our culture you don't hlawula sisu you pay ilobola once and then Mpumelelo kwathiwa ke makahamba yosebenza. So xa ke buya uMpumelelo efona utata ke sithi I'm ready I want to go and lobola kuthiwa hayi ke wathi mama kaTirelo uzamondla ngani mntanam ungaphangeli of which I don't think uMakaTirelo wayesithi bana andifuni utshata noTirelo but she was just being a parent and saying ba uzamondla ngani ekugcineni nyani indoda elobolayo funeka ikwazi uphangela. So uMpumelelo kuba lokhanda atshisa xa bayisuka ndihamba ndiyolobola kwenye indawo mna and sendifuna uqala kwenye indawo laa nto ayifuna uyenza kuVuyokazi uVuyokazi sana say no more I shall leave you say no more I shall leave you and they discussed sister bakhe cabashem they miss abomhluphekazi that's why bebahleka ngaka abantu abazukulwana bakaMayeni because ifamily yakhe kaMayeni shem bethena newaye bahle so and babantu abahappy. So kuthiwa athi say no more Vuyokazi so uthatshe naloo nto makazi ukuthi laba baseKapa siyabafuna bazobana sizanibetha thina eCape Town asinaxesha laloo nto banisuke ngapha nizogeza apha. That was my thinking while I was watching hayi siyabafuna labantwana nibize mina ngeqona asanasizuyenza loo mapule sibapule sorry thina sisipule ngesana apha eCape Town asidlali thina lento yenu yamaZulu yodlala into singayaziyo. uVuyokazi choose her she chose ihappiness yakhe she chose ipeace yakhe ke sasigebenga somtshana wenu singuMpumelelo sifana noyise kaZimpumelelo sisigebenga somntwana sifana notataso Mpumelelo okugila uMpumelelo akugila ingqondo zibe ngathi ziyakushiya. So I really enjoyed watching ifamily kaMayeni and also to be quite honest this is the first family where I have watched kuhleliwe and they don't discuss other people's names. uMusa andimunderstand uba ngutata zalonjani lo uthetha nge-in-laws zakhe eTV-ni kutheni nge-in-laws zakhe eTV-ni sana ekhaya buzodliwa wena bemele bakudle ezi family zithetha ngazo kanje eTV-ni bemele bakudle because aba bantu banamakhaya and if you want to do the right thing you must do the right thing usolishwe pride. And also xa usithi bana umnikazi bantwana xa efuna ukuya angayazi angalanda abantwana bakhe abalandeka bunjani sana yo hayi it's giving Hercules vibes it's giving
superwoman, it's giving hexy, it's giving not so well behaviors, it's giving i-practice ezingekho right. And ke ngoku mntakabe with the blood of Jesus kwabantwana kuthiwa bazawulana noba kanjani, ngoba kutheni ngoku abantwana bezawutshizisa funeke betshitshizile belayindile bazilana abantwana sana. Unyana wakho makenze kakuhle and God shall protect aba bantwana. And nina abantu bale femeli abamfuna umbona umntu at peace, because le ntombazana isephissini. That ntombazana is at peace sana, because what do you mean ba umnikazi bantwana uyathanda utrekela like uyathanda lo tata uyathanda utretisha abantu sana ingathi ngumntu lo nothikolosh. Oh Dubai, Dubai. Bazamlana asana izwi lithi umuntu makelela ukuthula akananto uthe cwaka. If you all notice, guys, I had clips from the actual episode. Unfortunately, YouTube has striked me and bandinika copyright. Hence, I had to redo this one for you. It's just a review, and going forward, we are going to do such reviews because sana andizokwazi manje ndistrike oko.